saya Syagita Nidia Maharani dengan NIM 242411195 kelas 2A semester 3 program studi D3 Keperawatan. Ya. Baik, langkah awalnya kita memperkenalkan diri ke pasien dan memakai handscoon. Iya. Permisi Bu, perkenalkan saya perawat Syagita yang akan bertugas pada pagi hari ini akan mengajarkan ke Ibu bagaimana cara batuk efektif. Apakah Ibu bersedia? Bersedia, Sus. Nah, sebelum kita melakukan tindakan, kita akan mengatur posisi pasien ke fowler atau duduk. Baik Ibu, saya bantu ya. Selanjutnya, kita akan menggunakan bantal untuk menaruh ke depan perut pasien. Baik, di sini ada pot, gunanya untuk menyimpan sputum pasien. Baik Ibu, ini ada pot. Jika Ibu ingin batuk dengan mengeluarkan dahak, tolong Ibu kumpulkan di sini. Baik Ibu, tarik nafas selama 4 detik. 1, 2, 3, 4. Tahan selama 2 detik. 1, 2, dan hembuskan dan batuk.